Kenapa ada orang yang tidurnya mendengkur? Aku tidak tahan, berisik sekali. Aku bisa jadi gila kalau begini. Piggy, bangun, Piggy. Piggy, ayo bangun. Berat sekali. Piggy, ayo bangun. Profesor, kenapa kau tidur di atas perutku? Hah? Ini semua gara-gara suara dengkurmu. Berisik sekali. Apa? Aku mendengkur? Kenapa aku bisa mendengkur? Tolong jelaskan, Profesor. Saat orang tidur, semua otot badan jadi lemas. Lidah yang dekat tenggorokan saat itu terkulai. Jika orang tidur mulutnya terbuka mengambil nafas, udara yang keluar masuk membuat lidah bergetar sehingga menimbulkan bunyi. Nah, jadi biasanya jika tidur terlentang, mulut akan terbuka dan mendengkur. Tapi, jika tidur tertelungkup, ya agak lumayan, tidak akan mendengkur. Piggy, ayo berbalik, ayolah. Wah, berat sekali. Aku tidak bisa tidur lagi malam ini.